Sentru Nasionál Chega asina nota entendimentu ho Asosiasaun Chega ba Ita, hodi fó apoiu ba sobrevivente sira. Serimónia asina nota entendimentu ne'e hala'o iha salaun CNC Balide, Dili, tersa-feira loron 1 fulan Agostu tinan ne'e. Diretór Ezekutivu CNC, Hugo Maria Fernandes hateten, asina nota entendimentu ho Asosiasaun Chega ba Ita ne'e ho intensaun atu fó apoiu ba sobrevivente sira husi kazu violénsia direitu umanu iha pasadu. Nune'e mós nia afirma, parseiru ne'e atu fó apoiu ba Sentru Chega Nasionál iha prosesu elaborasaun no programa ne'ebé mai, liuliu apoiu tratamentu saúde, apoiu finanseira no atividade ekonomia ne'ebé sobrevivente sira halo. Nota de entendimentu ida ho Asosiasaun Chega ba Ita, ACBIT, hodi bele apoiu malu iha implementasaun atividade sira ne'ebé maka relasiona ho apoiu ba sobrevivente sira, apoiu ba vítima sira husi violasaun direitus umanus pasadu nian. Ohin iha introdusaun hato'o ona katak parseria ida-ne'e ne'e hodi bele apoiu Sentru Chega iha prosesu sira elaborasaun programa, atividade sira ne'ebé maka mai ho aprosimasaun bazeia ba vítima sira-nia nesesidade. Liuliu vítima husi violasaun direitus umanus pasadu nian, sira-nia presiza ne'ebé mais importante ne'e saida. Entaun, ami hakarak parseria ho ACBIT, ne'ebé mak iha esperiénsia naruk, iha tempu barak oinsá mak servisu ho vítima sira, para depois bele kapta vítima sira-nia hakarak, sira-nia nesesidade sira-ne'e, hafoin ida-ne'e ita transforma ba programa atividade sira. Ami hanoin hela iha medida sira kedan, liuliu ba apoiu ba tratamentu saúde ba sobrevivente sira, tratamentu, fó apoiu ba apoiu finanseiru, atividade ekonomia ne'ebé maka sobrevivente sira bele halo. Enkuantu Diretora Asosiasaun Chega ba Ita, Manuela Leão Pereira hateten, sobrevivente sira-nia situasaun presiza tebes apoiu, hodi sira bele asesu ba programa governu nian. Sira-nia situasaun ita haree katak presiza tebes iha apoiu, no mós iha aprosimasaun oioin, ne'ebé ke barak liu hela iha área rurál, ne'ebé ke ami servisu ba, ne'ebé ke dook husi asesu ba apoiu programa ba governu nian ka ba saida organizasaun ka instituisaun seluk. Ba ami servisu hamutuk durante ida-ne'e, hanesan pasu ida ne'ebé ke la'o neineik-neineik, maibé ita haree katak sai forte liután, sai boot liután, tanba ne'e mós hanesan saida konfiansa ida ne'ebé ke fó ba ami hanesan organizasaun não governamentál, atu bele sai parseiru, ne'ebé ke servisu mós apoiu ba ida-ne'e. Liu tanba barak maka hanesan dehan sira hela dook tebes no presiza saida organizasaun ka ema ruma ne'ebé ke bele sai ponte ba sira. Reportajen Febriana dos Santos, Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu, no fahe tutan ba média sosiál hotu.